Күндү Нам нэһилиэгин бары күн күбэй ийэлэрин, ийэ дьолун билбит күндү биир дойдулаахтарбытын Сахабыт сиригэр бэлиэтэнэр Ийэ күнүнэн эҕэрдэлээн туран, итии истиҥ ис сүрэхтэн этиллэр уҕараабат тапталы, махталы, иэйиини баҕарабыт. Бүгүн Ийэ күнэ, күннүүн тэҥҥэ күллэ, туругурдун сиргэ ийэ, олох уонна эйэ. Биһиги нэһилиэкпит биир элбэх оҕолоох Павловтар дьиэ кэргэттэрин истиҥ иһирэх ийэлэрин, эйэҕэс эбээлэрин, ийэ албан аата бэлиэлээх Светлана Софроновна Павлова туһунан видеороликпытын эһи болҕомтоҕутугар саҕалыыбыт. 1968 сыллаахха Иккис Боотулуу нэһилиэгэр Чапаев учаастагын олохтооҕо, элбэх оҕолоох ийэ Варвара Максимовна алтынньы ый 15 күнүгэр кыыс оҕону төрөппүтэ. Света алта ыйдааҕар оҕото суох ыалга иитиэххэ биэрбиттэрэ. Ииппит ийэтэ эрдэ олохтон туораан, кыыс Далыр оскуолатыгар аҕыс кылааһы бүтэрэн, эрдэ идэ ылан үлэһит буолаары, Төҥүлүтээҕи СПТУ-га истинньэҥ үөрэҕэр киирбитэ. Эдэркээн Света үөрэҕин бүтэрэн ыраах Өлөөн оройуонугар үлэтин саҕалаабыта. Ииппит аҕата ыарытыйан дойдутугар төннөн кэлэн маҥнай оскуолаҕа, онтон оччотооҕу эдэр ыччат бачыымын өйөөн Күүлэт учаастагар фермаҕа ыанньыксыттыы барбыта. Ол кэмнэргэ Үөһээ Бүлүүгэ Сэргэ тэрилтэ үлэтин саҕалыыр. Света идэлээх иистэнньэҥ буолан, музыкальнай инструменнар хахтарын тигэр үлэһитинэн киирэр. Ыал буолар анала тардан, элбэх оҕолонор ыйааҕа ыйан, Намҥа дояркалыы кэлэр. Кэргэнин Агит Афанасьевиһы көрсөн 1991 сыллаахха икки өттүттэн оҕолоох дьон холбоһон ыал буолаллар. Билигин Павловтар элбэх оҕону төрөтөн, 12 оҕону иитэн, үөрэттэрэн үлэһит дьон оҥортоотулар. Улахаттар бэйэлэрэ ыал дьон, түөрт кыралара өссө да оскуола үөрэнээччилэрэ. Ол курдук Настя үс оҕолоох ыал, Кыһыл Сыырга олорор. Машаттан хаалбыт кыыһы Светлана Софроновна Агит Афанасьевич оҕолорун кытта тэҥҥэ иитэ сылдьаллар. Василий үс оҕолоох ыал аҕата инженер-механик идэлээх, Үөһээ Бүлүүтээҕи техникум преподавателэ. Алена Хаҥаласка олорор үс оҕолоох ыал ийэтэ, Кыыдаана Бүлүүгэ олорор үс оҕолоох. Тома биир кыыс оҕолоох, Саргы куоракка олорор кэргэннээх аптекаҕа үлэлиир, Климентий Үөһээ Бүлүүтээҕи авиапорт үлэһитэ, Сардаана уон биирис, Сара ахсыс, Версавия алтыс, Люба төрдүс кылаас үөрэнээччилэрэ. Павловтар 14 сиэннээх дьоллоох эбээ, эһээ аатын сүгэллэр. Сайынын оҕолор, сиэннэр бары мустан төрөппүттэригэр от үлэтигэр бары көмөлөһө ыраахтан-чугастан кэлэр үгэстээхтэр. Эбээлээх эһээ күөрчэҕин, суоратын, үүтүн, сүөгэйин ааттаан-суоллаан кэлэллэр. Ыал оҕолорбут бары үстүү оҕолоохтор, күтүөттэрбит үлэлээхтэр, дьиэ кэргэттэрин иитэллэр диэн үөрэ-көтө кэпсииллэр улахан дьиэ кэргэн ийэлээх аҕалара. Билигин Светлана Софроновна, Агит Афанасьевич иккиэн пенсионердар кэтэх хаһаайыстыбаларын сүөһүлэрин, сылгыларын, кууруссаларын бэрийэллэр. Сайынын оҕуруот аһын дэлэйдик олордон үүннэрэн, кыһыҥҥы хаһаастарын кэнсиэрбэлииллэр. Бары мустан сир аһын өлгөмнүк хомуйан, битэмииннээх аһынан оҕолорун, сиэннэрин хааччыйаллар. Иккиэн элбэх оҕолоох ыалга сэттис оҕоннон төрөөбүт эбиппит диэн Светлана Софроновна кэпсиир. Онон улахан дьиэ кэргэн ымпыгын-чымпыгын билэ улаатан ханнык да кэмҥэ сөптөөхтүк дьаһанан олороллор. Светлана Софроновна киһи быһыытынан наҕыла, үтүө майгыта, Агит Афанасьевич аҕа быһыытынан билиитэ-көрүүтэ, мындыра, бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэн биэрэн оҕолоругар үтүө холобур буолаллар. Улахан дьиэ кэргэн түбүгүттэн ордон, төрөппүт быһыытынан Светлана Софроновна оскуолаҕа ыытыллар биир да төрөппүт мунньаҕын көтүппэт, кылаас родтройкатын чилиэнинэн талыллан көхтөөхтүк кыттар. Бүгүҥҥү үөрүүлээх Ийэ күнүгэр эҕэрдэ эҕэргэтин, эриэккэһин ыыталлар күнү көрдөрбүт күндү киһилэригэр бары оҕолоро, сиэннэрэ. Дьэ, бу курдук элбэх оҕолонуу дьолун билбит, улахан дьиэ кэргэн туруктаах буоларыгар кыһанар-мүһэнэр, ыраах-чугас сылдьар ыччаттарын оргууй, сэмээр, харыстыы, араҥаччылыы сылдьар, оҕолорун сиэннэрин тустарыгар күн аайы түбүгүрэр, тыа сирин сэмэй, үлэни өрө тутар бэриниилээх, албан ааттаах ийэ Павлова Светлана Софроновна.